mo dúpẹ́ tó gbà mí sílé tòrò. àwọn erùpẹ̀lẹ̀ lásán tó ṣe lógo Dèbórà òjọ rẹ̀ lójú ń ló ṣe wá fọpẹ́ fọ́ba ògo. Dèbórà ọmọ Ọ̀ṣungbadó ló lé ọdún kan lórí òkè ìpẹ̀ ńlá fi ń dúpẹ́ lọ́wọ́ adániwáyé ọba gbangba gbangba ọba fẹ́ńfẹ́fẹ́ńfẹ́ kẹ́bìtì jẹranjẹran kínkínkínkí fínfífínfí òwí bẹ́ẹ̀ ṣe bẹ́ẹ̀ onímájẹ̀mú tí kì í da májẹ̀mú atógbójúlé atófẹ̀yìntì atófiṣẹ́ ogun rán Dèbórà ní kábíyèsí ìbàrẹ̀. tó gbà mí sílé tòrò. Dèbórà mo ní kí n má bàa fọ̀pá pọ̀ lọ́pọ̀lọ́ péjò jẹ́ kí n sáré kí ọ délé bàbá tó bí ọlọ́mọ gangan ìwọ lọmọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé Ìbàdàn tó mèsì ọ̀rọ̀ ìwọ lọmọ ajórosùn ọmọ ajẹ̀gbín karahun àtúnwá fi karahun fọ́rí mu Ìbàdàn ń bá ní sọ̀rẹ́ àìmúnilọ́sógun nítorí ìjà gbòòrò ní ìjà Ìbàdàn. Ìbàdàn bèrè kí o tó wọ̀ nílé baba yín lólè tí ń jàre oní nǹkan ẹlẹ́yẹlé lomi títẹrú tọmọláyípo yín mu àṣejì rẹ̀ lomi abúmúbùwẹ̀ nílẹ̀ Ìbàdàn. Dèbórà bí n bá ti ń bí ọmọ ní kó o máa jẹ́ mi ní o tèmi kí ló jẹ lánàá ṣe bẹ́ẹ̀ràn síkìn ni kí ló á fi jókòó kò sì ń sí àní. Mo wá ní o tẹ́wọ́ àdúrà kó máa ṣàmì kíkankíkan ọba ìkú ní wí fún ọ wípé o ò ní kú o ò ní rùn o ò ní ṣàìsàn mọ̀rímọ̀rí ọlá wá ní wípé wàá rògolo o ò ní ṣẹrú ẹgbẹ́ gíga là ń bọ́jọ́ wàá máa ga nínú ọlá wàá máa ga nínú ọlà bí òòrùn bá ràn á tàn kárí ayé ògo rẹ̀ á tàn kò ní wó òkun ikú ò ní pa ọ́ ní rèwerèwe igba ọdún 1 second ní lágbára Elédùmarè ọba. ọ̀nkọ ẹ̀dí akéwì wá ní wípé àṣeyìí ṣàmọ́dún.